Amit Debbarma mungwi sal kisa swkang khoroksa borok bubagrano khuk hamya hinmano twiwi Tipra Mothani bwkhaktwi road block khlainani kok tongmani, phiyaba road block khlailiya hwnwi rosawi naharkha Simna District Secretary Tipra Motha bodolni adong Adarsh Debbarma tei TWF Secretary joto kwthawi. Media takhukno belai kheno hambai. Tini oro phai manjakhai bini district ni chini ko president chini borong borong chini Adarsh. Phaisabjak chini district ni TWF ni member chini Archana, tai chini primary committee TWF ni president chini Sukuntala, jotono no Dipor Chorano hambai yapharo. Tini chwng tamni bagwi tewisa norokni bwskango achukna nangkha hwnkhe obono chwng lai thanai 7 tarigo kaisa Amit Debbarmani mungwi kaisa chwng kwplai panda khainani thangtani o jagao Amit Debbarma je chini bwrwini upre hamya kok sichai samani tei bubagrano kwthang tongtwtwino khumala karimani twi onek khuk sitra abo sanani motonya jotono sijak lukurok YouTube nugwi tongmani ba, nugwi tongjak. Obono rwksawi chwng kaisa kotor khaiwi kaisa 24 tarigo chwng road block khaina hwnmani. Tini tamni bagwi o road block tini rosana nangkha obono bwskango chini chwrairokni kaisa exam 12 porikhani tongmani bagwi chwng o 24 tarik ni je road block khaina tongmano chwng rosawi nahakha. Rosai nahaphano chwng apototo stock kai toninai, next time o chwng aboni bagwi decision nahalainai tei chini logi naimwthang. Hwnkhe tei kaisa question madam no, tabuk naimwthang bodol rok judi je FIR khlaijak tongmani abono borok judi samung khaiya hwnkha hwnkhe norok aboni pore tamo khaina bagwi decision nahakha ba bahai khe khainai? Belai kheno hambai media takhukno obo hai khe swngmani bagwi. Nini bisingtwino phunukjaknai wngthung tei norokni media ni bisingtwino obo nuknani wngthung lukurok. Jodi chwng naimwthangni thani obo hai khaiwi je FIR khaidi ba bini justice sana thangtini borok jodi naimwthang naiya hwnkhe chini buma bodolrok achugwi tonglak teibo nangkhai chwng thana gherao rinai, thana rok jodi aboni bagwi kunu action naiya hwnkha hwnkhe chwng thana gherao rinai. Tai chwng Amit no obono kok khuk kwchang bai, kha kaham bai chwng bono tabukbo kwcharwi tongo. Phaidi nwng FIR jodi nwng khainani muchungya hwnkhe baithang phaiwi nwng thana o phaiwi je 20 tarigo bo baithang kok rima hai khe no bo kiphilwi phainani wngthung. Chwng buma bodolrok tabukbo chwng bono somoi naharwi tongkho, mane o bisingo phaikha hwnkhe chanai. Karon chwng naio, aw, borok mayung yakung yabrwi se kasilu, borok bo kasilu satini hinwi no chwng bar bar sao. O swk jora o sini se aswk kora, kolok jora rimani bisingtwi phanse bo phailiya hwnkha hwnkhe chini bwrwi rok bo achugwi tonglak. Tai chwng kwbangma 20 tarik thangmani pore bo obono borok bo sao, jehetu bwskango chwrairokni 12 porikha choli tongmani bagwi apototo norokni o road block no stock kai toni rigadi hinwi sama bai chwng tini 24 tarigo je date rilaimani o date no chwng rosawi nahakha. Boni bagwi chwng tewisa tini press meet khaiwi obo saklainani nangkha. Hwnkhe buma bodolni hoite tabuk Amit Debbarmani ba bini je social media borok bo je press meet khai paikha. Tabuk norok tamo uansuk Amit Debbarmani bagwi? Amit Debbarmani bagwi obono uansugwi tongo, tini sudu 24 tarigo bini bagwi ba road block khaina hinwi thangmani o chwng road block khai stock khe toni thang phano Amit Debbarmani mungwi FIR khaijak tongo, chini Sidai thana o, tai chini mohila wngkha obo chini obo hai khe bini mungwi no FIR khaijak tongo, borok no obono nai tongo ebong cholibo tongnai bini justice case ni maidhyome FIR khainani bagwi. Hambai. Bongno oro kwbangma kok khnakha je social media ni bisingtwi, YouTube ni bisingtwi onek kisu, je buma bodolrok khai kwba hai khe obo kintu jotono tatal. O tatal rokno nwng Amit Debbarma wngwi bo rosai nakhe belai kheno chanai, karon chwng lama twngsa bazar kaisa chalaina nango, nwngbo Tiprasa angbo Tiprasa kebo kaham khainani ba kaham khainai abo nwng bai ang bai se phaikha hwnkhe bo baithang tabukbo chwng sawi tongo chini buma bodol torok phaite. Tabuk nwng baithang phaikha hwnkhe nwng mungsa, mane hamya jwngjal rok jeta nwng uansugwi tongmani obo nini kebengmung wngglak, kaham kwrwng khai nwng Sidai thana o phaiwi nwng oro nwng OC rok bai jogajog khai phaikha hwnkhe chanai, nwng je chwngno kok rimani ang baithang thana o thangkha hwnkha hwnkhe norokni buma bodol hoite je ani Amit Debbarma mungwi FIR khaimani omo rosai nana hinwi samani chwng tabukbo ready nungwi tongo, nwng baithang phaikha hwnkhe phaidi chwng sak baithangno kok salaiwi nini mungwi je FIR khaimano chwng nangkhe rwsa nanai, tophano nwng kharile nwng sal bwswk tongnai, khari ta tongdi, takhuk Amit, nwng kaham kwrwng khaino, jekhini tongbo kaham kwrwng kheno tongnani bagwi chwng nono baithang teisa chwng nono kobok horo. Ang swktwi sawino ang Amit Debbarmano phainani wngthung hwnwi ang saklaio. Hambai. Tamni bangwi achuk laikha norok tini? Puilano chini media person no belaino hambai. Tei chini bijdapha Tiprasa rokno ani khani hamjakma yapharwi ang oro kok thaisa thainwi sanai. Tini chwng mul uddesho achuk laimani hinkha hinkhe, bisas khaiwi lai thangnai salo joto social media rogo viral rok wngjak, omo jotono sibaio. Oboni twi o takhuk Amit Debbarma chini bubagra tei chini buma bodolni twi khuk hamya samani twi tini chwng ma achuk laikha teisa. Hwnkhe 24 tarikh o road blockade khainai hinmani omo tabuk swk jora bwswk agokjak tong? 24 tarikh o road chwng block khainani hinmani, oboni bagwi chwng tini postpone khaina ha bunai. Tamoni hinkha hinkhe bwskang 24 tarikh salo chini student rokni bo exam rok tongo, oboni bagwi chwng o road block khaimano chwng rosai nanai. Tei chini case rok je khaijak tongmani oboni twibo chini kok rok salaikha chwng, chini SDPO haya khe ba Boro Babu song bai kok rok salaikha. Chini duita case tongo, bini bagwi buma bodol o kaisa case rikha, tei Mohanpur o kaisa tongo, tei Mohila thana o kaisa tongo. Bongni o case rimani twi chwngno borok sakha, chwng immediately bongno action nahanai, tei nahanai hinwi kagoj bo ongkhorkha. Aboni bagwi chwng naisingnai, borokno nailainai, borok tamo bagwi samung khaikha. Jodi no borok o samungno successfully khaiya hwnkhe chwng oboni ulo tei waisa chwng step najaknai. Hambai.